Lepa si Evropo i ti to znaš. Poverovala si da si posebna i da ti nema ravne na celome svetu. U svojoj samozaljubljenosti izgubila si moć da vidiš svet, jer ti gledaš samo sebe. Ne vidiš Evropu, moćnu Rusiju. Ona te doziva. Rusija vidi tvoju lepotu i voli te, Evropo. U gordosti svojoj ti tražiš njenu moć da ti da. Hoćeš sve. Rusija ti je već dala krv svoju. Onu svetu, ljudsku. Dala ti i onu zemaljsku energiju. Šta još hoćeš, Evropo? Nije ti dosta. Sada hoćeš i srce da ti da. Na kraju ti tražiš da Rusija ubije svoju prošlost, sećanje i tradiciju. Da sama sebi izvadi srce. Nikada, Evropo, nikada nećeš dobiti srce Rusije. Moja Evropo, da znaš za Zlatokosu iz srpske bajke, znala bi i svoju budućnost. Un saluto a tutti. Un saluto a tutti. Eccoci qui per dare il primo saluto dalla Serbia, da Belgrado, agli spettatori di QTV, da parte della redazione di Srbina. Dopo vi spiegheremo meglio chi siamo, cosa facciamo. Vorrei salutare tutti gli amici e tutti i popoli in Italia e anche in tutto il mondo, perché la QTV è la TV che si vede in tutto il mondo. Un caloroso saluto a tutti i popoli che lottano per la libertà. Vorrei anche ringraziare la redazione di QTV che si impegna quotidianamente di portare le informazioni e di dare le informazioni che non possiamo vedere proprio nei mainstream media. Un caloroso abbraccio e saluto e anche ringraziamento a Max Massimi che ci ha permesso anche di avere questo spazio e prima di tutto che lui è riuscito con la sua tenacia e caparbietà di realizzare questo sogno, questa possibilità di avere una TV libera dove si può sentire la voce del popolo. E un saluto da parte tutti. Max è conosciuto anche qui in Serbia e grazie per darci la possibilità e opportunità di presentare e di far sentire la voce del popolo della Serbia. Saremo presenti qui a portarvi le notizie e tutto quello che succede in Serbia. In questo breve saluto io vorrei porre attenzione alla sola parola informazione, dato che di questo si tratta. Come vediamo la informazione, cioè la sola parola, è composta da due parole, azione e forma. Quindi la forma, un'azione che precede ad ogni informazione, un'azione che è una parte maschile, che è l'energia attiva, e poi abbiamo energia passiva, cioè l'energia femminile che si
presenta come forma, come corpo, come qualcosa palpabile. Informazione è un'azione in forma, dare una forma attraverso l'azione. E quindi è molto importante questa azione che con quale intenzione si presenta, cioè con quale intenzione uno porta la informazione. E questo è molto, molto importante perché vediamo che adesso in questo bombardamento dei mainstream media con un pensiero unico che vogliono imporci il loro modo di vedere, di pensare, questa cosa è molto importante. A una informazione precede sempre un'azione. La nostra intenzione che mettiamo nel trasmettere tutto questo significa tanto. L'informazione ha il potere di formare la nostra mente e il nostro modo di pensare, di vedere le cose. E per questo è molto importante. E dalle TV che vediamo, dai mainstream media, si presentano queste informazioni, ma proprio nel modo che suscitano la polarizzazione. Chi guarda si deve mettere da una parte o dall'altra e vediamo che questa polarizzazione non va bene, cioè, suscita sempre una lotta tra uno e l'altro, tra buoni e cattivi, e questo non va bene. Sappiamo che la polarizzazione, cioè l'assenza della polarizzazione porta alla pace e questo è il modo di fare. Invece facendo così con la polarizzazione il pensiero si programma, che programma anche il nostro sangue, il nostro DNA, le nostre emozioni e praticamente così si suscita anche il nostro ego che si deve mettere da una parte o l'altra. Invece noi dobbiamo coltivare i nostri sentimenti che ci portano e che ci collegano all'anima. In questo senso è molto importante sapere con quale intenzione si porta una informazione e si presenta nel modo che ogni spettatore può vedere e pensare con la propria testa e di trarre informazione, cioè di renderla sua, perché noi veramente abbiamo il potere dentro di noi. Tutti ci portano fuori per guardare la lotta e la guerra che è fuori, però la vera guerra è dentro di noi. Cioè noi dobbiamo vincere noi stessi e portare il nostro pensiero e il nostro potere a noi, perché il potere sta dentro di noi, non fuori, che ci hanno insegnato da anni di sempre delegare, di dare potere ai politici, alle istituzioni, a vari personaggi che si mettono in testa che possono guidare il mondo. Invece il processo, cioè la vera guerra è dentro di noi, di portare questo nostro potere dentro di noi, quindi di collegarsi all'amore che è la vera libertà, che ci porta alla vera libertà. Quindi la libertà non si può conquistare, si può solo entrare dentro noi stessi dove veramente risiede. Questo loro gioco, rinneghiamo il loro gioco e quindi entriamo in noi stessi e portiamo l'amore, la pace, la serenità. La vera libertà è nell'amore e quindi la nostra intenzione è di portare tutte le informazioni, quello che succede in Serbia, proprio accompagnati all'amore, alla serenità e la pace che ci serve tanto. Il mio augurio è quindi ognuno deve essere cambiamento, quello che vuole vedere nel mondo.
veliki pozdrav svima. Javljamo se, stavit ću naravno pozadinu, pošto nam je ovaj divan sumrak jedna situacija koja nas ovde prati prilikom ovog javljanja. Pozdrav svojom slobodarskom narodu i posebno italijanskom narodu i ogroman pozdrav i zahvalnost našem Maksu Masimiju koji nam je pružio mogućnost da se na ovakav način u buduće oglašavamo. Mi iz Srbije i uopšte slobodarski narod koji je tokom prethodnih godina imao jednu neuporedivu i prvu zapravo u svetu akciju organizovanu od strane naroda, od strane slobodnog naroda koji je iskoristio svoju slobodnu volju i na takav način otvorio vrata da se ne samo Helm i ceo region, nego i dalje po tom modelu čitav svet oslobodi od ove globalističke aždaje. A mi smo ovde predstavnici, sticajem okolnosti su ovde prisutne samo pripadnice lepšeg pola, tako da ćemo mi kao deo Srbine, dakle informativne redakcije, u buduće se javljati i imati svoje termine za vesti koje se odavde mogu slati i koje su jako značajne da dopru do čitavog sveta koji za to ima potrebu da čuje i da vidi da doslovno taj otvoren prostor, evo kao što imamo otvoreno nebo, jel, iznad sebe i imamo ovo sunce iza sebe, da imamo upravo taj prolaz bez prepreka do ljudi kojima je neophodno da saznaju istinu i da shvate da je sloboda na putu i do njih, čim može da dođe istina i informacija. To je jako važno da ljudi shvate da postoji apsolutno i šansa i nada i ne samo to, dakle da postoji konkretna i akcija i rad na tome da mi tu slobodu proširimo, to jest da pomognemo drugima, da ih ohrabrimo i da takođe dobijemo i ohrabrenje i podršku od svog slobodarskog naroda. Znamo da ne samo u Italiji, već i širom sveta naša brojna dijaspora čeka i da su tražili šansu da mogu prosto da primaju informacije i saznaju šta se ovde dešava. Ovo će biti doslovno otvoren prozor ka svetu i kraj cenzure, koliko god to bude moglo da traje. Ja se ovim odjavljujem i naravno bit ćemo prisutni svakodnevno ili skoro svakodnevno. Moje ime je Irena Beković, a nastavljamo da se predstavljamo i neka bude ovoliko za prvo javljanje. Hello everybody, my name is Tita Stanic. I'm very happy to be with my colleagues and beloved friends here. And thank you, dear Max Massimi. Thank you very much for showing us the opportunity, for giving us the opportunity to present our peoples, to present our country, to present our agency, for spreading and sharing truth, the information of truth to the all people of the world. So best regards from the beautiful terrace, looking at the Danube River, the link between all of us, the Danube flowing through our beautiful Europe. And I hope that it will flow all our wishes and kisses to you all. First of all, I would like to thank the information team in QTV television and Massimo and your friends. You are really heroes of today for giving all your best, all these 24 hours a day, expressing and sharing all the information to the world and to the people of Italy. And not only the people of Italy, but the people from all over the world, as this is the international television. And thank you very much, because now my cousins and relatives from abroad will be able to watch our program and to hear the truth about Serbia. We present Srbina, as Irena said, our information agency, and our friend Vesna, she presented and explained the word information.
So every word has a meaning and symbolizes something. We send our love and the truth from our hearts. We will share it with you, and you decide what the truth is or what it is something else. So thank you very much. And from the next program, you will find out more about us. You will find out more about the truth that has been happening in Serbia that is on the way of its freedom. And the people, not only in Serbia, but we hope that we'll share, and very soon we'll live much happier and life with love and understanding and cherishing all the most important things in life, and that will be and let that be our everyday must. So again, all the best and see you soon. Bye. Pozdrav kako našim ljudima u Srbiji i u našem regionu, u svim republikama bivše Jugoslavije, tako čitavog našeg helma, i na prvom mestu naših prijatelja iz Italije koji su nam omogućili ovom prilikom da možemo da vam se javljamo i da na neki način širimo istinu čitavom auditorijumu širom sveta. Na prvom mestu veliki pozdrav od srca za narod Italije, za našeg sada već prijatelja i saradnika Maksa, koji je zaista svojim trudom i radom učinio mnogo za slobodu naroda čitavog sveta. Moje ime je Nataša Kovačević i potrudit ću se da zajedno sa svojim kolegama, da sa čitavim našim slobodnim narodom koji se javlja sa ovih prostora, sa prostora Srbije, trenutno iz Beograda, da vam prenesemo zaista činjenično stanje, da podelimo naše znanje, naša saznanja i na prvom mestu način puta slobode naše privremene Skupštine naroda dostojnog Srbije, koja je to otpočela u ime čitavog našeg naroda u Srbiji. U ime čitavog našeg naroda ćemo govoriti i širiti poruku slobode, jedno malo svetlo iz srca Evrope, stare Evrope, koje je započeto osnivanjem privremene Skupštine naroda dostojnog Srbije. Mi ćemo kao predstavnici te institucije, jedine legitimne u našoj zemlji, od 16. juna 2020. godine, deliti informacije o tome na koji način sloboda kreće iz Srbije. Moje ime je Nataša Kovačević. I kao jedna među jednakima koja će putem ovog kanala predstavljati na neki način kako činjenično stanje našeg naroda u Srbiji, tako i našeg regiona, pa i čitavog helma, i podeliti na taj način istine koje treba da sazna čitav svet. Veliki pozdrav za sav slobodarski narod širom sveta i za sve one koji budno prate zadnjih makar deceniju i iščekuju vreme kojem svedočimo danas. Upravo danas čitavo čovečanstvo doživljava preobražaj, upravo danas svet se menja, piramidalne strukture se ruše širom sveta, to je budućnost koja je vrlo izvesna. Na neki način prvi put započeta slobodom u Srbiji. Za razliku od svih prethodnih načina kada su se države širom sveta oslobađale, istorijski čin koji će se pamtiti, pa čak i vekovima unapred, je da naša sloboda kreće prvi put na miran način, bez kapi krvi, jer upravo sam preobražaj čitavog sveta i vreme u kojem živimo najavljuje dugo unazad da je to jedini način, obzirom da nasilje stvara nasilje, da se mirnim putem oslobodi neki narod, a mi nismo narod koga ne pamti ovaj svet, mi smo narod koji
svet pamti kao narod koji je završavao sve ratove. Zaustavljali smo na ovim prostorima mnoge okupatorske snage u našoj istoriji i ono što je važno, ovoga puta takođe od te svetle tačke koja je nastala naše privremene skupštine naroda dostojnog Srbije u Srbiji, prenosimo poruku mira, ljubavi, istine i na prvom mestu zajedništva, kao suštine novog vremena koje treba da slijedi. Kada pogledate Dunav koji se nalazi iza nas dok vam snimamo ovo naše prvo obraćanje sa ovakvog jednog kanala, nadamo se koji će biti više gledan nego sve ove cenzurisane kanale medijske koje imamo prilike da vidimo na internetu. Dunav povezuje čitavu Evropu, povezuje i stari narod stare Evrope i na neki način neka ovoga puta poveže prvo sve nas u srcu, da shvatimo da je narod u zajedništvu jedino snažan. To je prva poruka koju želim u ovom prvom obraćanju da vam prenesem i možda nekako i najvažnija, jer bez našeg zajedništva, zajedništva naroda, na prvom mestu u Srbiji, čitavog helma, pa i čitavog čovečanstva, teško da bismo išta uspeli da ostvarimo. Ali obzirom da nam vreme ide u prilog, da su se otvorila vrata svih tajni i da svedočimo zadnjih godina da izlaze sve istine na videlo kako bi narod mogao da se probudi čim pre, shvati da ovo vreme nije vreme nikakvih prevrata, nikakvih državnih udara i smena vlasti po pojedinačnim državama, već je vreme kojem svedočimo vreme novog doba. Vreme doba mira koje otpočinje upravo oslobađanjem Srbije mirnim i pravno legitimnim putem bez kapi krvi. Kako bismo shvatili šta se to zaista i događalo i događa i dalje danas u našoj državi, pa i tako u čitavom svetu, mi ćemo vam detaljno iznositi naša saznanja, a vi ćete suditi i donositi svoje mišljenje, osjećat ćete o čemu vam pričamo i sami ćete moći da zaključujete koliko je verodostojan ovaj kanal i ovaj termin putem kojeg ćemo se obraćati svima vama. I neka to bude poruka za kraj ovoga puta od mene toliko, obzirom da ćemo vam se u narednim emisijama obraćati i potrudit ćemo se da to bude na malo mirnijem mestu kako bismo mogli da bez ikakvih prekida iznosimo ono što je važno da se čuje u današnje vreme. Srdačan pozdrav svima, zapratite ovaj kanal. Hvala još jednom našim saradnicima i prijateljima iz Italije koji su nam omogućili da možemo na ovakav način da se obraćamo čitavoj međunarodnoj zajednici i da na neki način čitav svet sazna onome što se dogodilo u Srbiji. Pričat ćemo vam detaljnije u svakoj sledećoj emisiji. Ja bih volela da moje drage koleginice i već uveliko saborci i prijatelji se pridruže kako bismo vam odaslali poruku i time se ovog puta odjavili. Un caro saluto a tutti, mio nome è Vesna Mlađenović e ci sentiamo e ci vediamo prossimamente. Veliki pozdrav od srca, moje ime je Nataša Kovačević i pozdrav za čitav slobodarski narod širom sveta i naravno, naročito naše ljude u dijaspori koji željno iščekuju da se vrate u svoju rodnu zemlju. Još jedan pozdrav svima, moje ime je Tita Stanić, puno poljubaca od nas svima, pratite nas, vidimo se uskoro. Sei molto bella Europa e tu lo sai. Credevi di essere speciale e di non avere eguali al mondo. Nella tua autoinfatuazione
hai perso il potere di vedere il mondo perché vedi solo te stessa. Tu non vedi potente Russia e l'Europa, lei ti sta chiamando. La Russia vede la tua bellezza e ti ama, Europa. Nel tuo orgoglio chiedi che ti dia il suo potere. Vuoi tutto. La Russia ti ha già dato il suo sangue, quello sacro, quello umano. Ti ha anche dato l'energia terrena. Cosa vuoi di più, Europa? Non ne hai abbastanza. Adesso vuoi il cuore che ti dia. Alla fine stai cercando la Russia di uccidere il suo passato, la sua memoria, la sua tradizione, persino di streppare il proprio cuore. Mai, Europa! Non avrai mai il cuore della Russia. Bene, la mia Europa. Se sapessi di ricciolo d'oro dalla fiaba serba, conosceresti anche il tuo futuro.